Oke, selamat sejahtera murid-murid. Selamat sejahtera Cikgu. Oke, nama saya Rafina Rupinal dari Studi Pelajar University Unitar. Hari ini Cikgu mau buat simulasi pengajaran bahasa Melayu. Semua apa kabar hari ini? Kabar baik. Cikgu harap semua berada dalam keadaan sedia untuk belajar topik kita, yaitu aspek tata bahasa pada malam ini. Oke, baik murid-murid, pada hari ini kita akan belajar satu topik dalam aspek tata bahasa, yaitu kata ganda. Sebelum Cikgu teruskan penerangan kata ganda, Cikgu ingin bertanya, dalam gambar yang Cikgu paparkan sebentar lagi, Cikgu ingin bertanya, hewan apa nama hewan itu kalau digandakan? Rama-rama. Yang lain? Apa? Laba-laba. Cakap. Laba-laba. Ya. Oke, yang lain? Oke. Terima kasih murid-murid, jawaban yang sangat baik. Nampaknya setengah murid dapat menguasai kata ganda. Yes. Sekarang Cikgu akan masuk di slide seterusnya, yaitu penerangan kata ganda. Sebelum itu, Cikgu ingin mau satu murid untuk memberikan maksud apa itu kata ganda. Cikgu persilakan salah satu murid untuk menjawab. Ada yang mau coba bagi maksud kata ganda? Oke, kalau tiada, Cikgu akan terangkan maksud kata ganda. Kata ganda ialah perkataan yang mengalami proses pengulangan sama ada keseluruhan atau sebahagian. Contohnya, murid. Kalau murid tuh perlu diulang balik, yaitu jadi murid-murid. Sekarang Cikgu mau kamu bagi Cikgu satu contoh perkataan yang boleh digandakan. Iya, kamu sudah. Ini kau ni semua. Apa cakap? Ada mau coba? Maaf Cikgu, boleh ulang soalan? Cikgu mau kamu sebut satu contoh perkataan yang boleh digandakan. Sekejap. Sekejap. Satu ayat yang paling sekejap. Bagi contoh kata ganda berletak. Contohnya gotong royong. Oke, betul jawaban. Yang lain ada lagi mau coba? Tiada sudah mau coba? Kalau tiada, Cikgu teruskan bagi penerangan tentang 4 jenis kata ganda. Yang pertama, yaitu kita ada kata ganda penuh. Kata ganda penuh merupakan kata yang dibentuk
daripada dua atau kata yang memiliki makna yang lebih luas. Contoh, amanah-amanah, baik-baik. Kamu ada contoh untuk kata ganda penuh? Oke, seterusnya untuk penerangan bagi kata ganda separa, tiap definisi bagi kata ganda separa ya, kata yang dibentuk daripada dua kata yang berbeza tetapi dihubungkan oleh, contohnya, hari dan malam, kiri dan kanan. Contoh ayat yang dapat digunakan bagi kata ganda separa yaitu, saya bekerja hari dan malam. Seterusnya bagi definisi untuk kata ganda berentak, kata yang dibentuk daripada dua kata yang berulang dengan perubahan nada. Contohnya, panas-panas, dingin-dingin. Contoh ayat, cuaca hari ini panas-panas. Seterusnya penerangan untuk bagi kata ganda berimbuhan yaitu kata yang dibentuk daripada kata asas dan imbuhan. Contoh kata anak emas, buku cerita. Contoh ayat yang boleh digunakan yaitu dia membeli buku cerita untuk adiknya. Cikgu ingin bertanya, kamu paham sudah apa itu jenis-jenis kata ganda? Paham. Oke, baik, kalau semua paham, kita akan masuk di activity yang seterusnya. Seterusnya, activity ini. Cikgu mau buat satu activity untuk memberikan kamu pemahaman apa itu berkaitan dengan kata ganda. Sekarang Cikgu mau kamu imbas QR code yang terdapat dalam paparan screen. Dapat scan. Jika dapat scan, Cikgu boleh paparkan nota yang Cikgu bagi penerangan tadi? oke. Oke. Oke, terima kasih Cikgu. Cikgu bagi masa 5 menit untuk scan bagi Tong, mana QR? Cikgu bilang apa gitu Tong? kamu dapat imbas untuk game permainan yang pertama.
Oke, murid-murid, masa telah tamat. Nampaknya Cikgu dapati ada sebagian daripada pelajar masih kurang paham berkaitan dengan penggunaan dan kefahaman berkaitan dengan kata ganda. Sekarang Cikgu akan teruskan ke activity yang kedua, yaitu dalam activity ini mempunyai satu petikan dan kamu perlu mengenal kata ganda yang terdapat dalam petikan tersebut. Cikgu mau kamu senaraikan kata ganda dan Cikgu mau kamu ingin bentangkan apa yang kamu dapat kata ganda yang terdapat dalam petikan. Cikgu bagi masa 5 menit untuk mengenal pasti kata ganda yang terdapat dalam petikan. Cikgu, boleh saya tanya macam mana jawab soalan ni? Kamu boleh tekan di bawah. Jika tidak dapat tekan, kamu boleh tulis di kertas dan selepas tamat masa Cikgu mau kamu sebut kata ganda yang kamu dapat dalam petikan. Oke, Cikgu. Terima kasih. Oke. Masa ada tinggal 3 menit lagi untuk kamu menjawab. Baik murid-murid, masa pun telah tamat. Sekarang ada siapa yang ingin berkongsi jawaban? Saya, Cikgu. Oke, coba kongsikan jawaban. Oke, jawaban yang saya dapat dari yang Cikgu Sen tadi, murid-murid, pohon-pohon, tali temali, bendera-bendera berwarna-warni, lintang pukang, bersorak-sorai, masing-masing, gilang gemilang, saudara mara, guru-guru,
kaki tangan. Wah, nampaknya jauh kamu dapat mengenal pasti kata ganda yang terdapat dalam petikan. Cikgu harap kamu selepas ini dapat membina ayat menggunakan kata ganda yang terdapat dalam petikan tersebut. Oke. Nampaknya activity pertama telah pun selesai. Sekarang kita akan masuk di activity yang kedua. Oke, untuk activity kedua, dalam activity ini merupakan petikan yang sama, tetapi terdapat beberapa ayat yang menggunakan kata ganda yang salah. Tugas kamu ialah untuk mengenal pasti kesalahan tersebut dan membetulkannya. Sekarang cukup bagi masa 5 menit untuk mencari kata ganda yang salah dalam petikan tersebut. Murid-murid boleh mulai dari sekarang. Oke, murid-murid, masa 5 menit pun telah tamat. Sekarang baik kita bincang jawaban. Ada sesiapa yang ingin berkongsi jawaban? Saya Kamu cakap. sulit cakap ya. Saya mengungsikan Saya ingin kongsikan ayat yang salah pada pada
ayat yang diberikan. Ayat yang diberikan. Salah satu cakap. Murid-murid pohon tali temali kaki tangan guru-guru. Cigu ingin bertanya, mengapa jawaban itu salah? Dan apakah jawaban pembetulan yang sepatutnya? Ada lagi yang ingin berkongsi kata ganda yang salah dalam petikan? Saya Cigo ingin membantu. Oke. Ya, kata ganda yang salah adalah pohon-pohon. Pembetulan dia pohon-pohon. Kata ganda penuh mesti menggunakan tanda sempang. Yang kedua adalah guru-guru. Guru-guru pun hendaklah diajar dengan tanda sempang. Oke, yang ketiga kaki tangan, kaki tangan. Kaki tangan sudah membawa maksud jamak dan tidak perlu digandakan lagi. Yang terakhir sekali ialah masing-masing. Kata ganda betul tapi penggunaan tanda baca yang salah. Sebab ada dia punya di hujung. Kecil. Bagus. Kamu telah membantu murid yang rakan kamu yang lain. Ingat, penggunaan kata ganda mestilah mengikut tata bahasa yang betul. Untuk aktiviti kedua telah pun selesai. Sekarang kita akan masuk ke aktiviti yang ketiga. Oke, untuk aktiviti ketiga, Ciku mau kamu imbas QR code yang tersedia. Dan Ciku mau kamu hasilkan satu dialog menggunakan kata ganda secara ringkas. Dialog kamu mestilah sesuai dengan situasi yang diberikan. Ciku beri masa kamu 5 menit dari sekarang.
Oke, murid-murid, masa pun telah tamat. Sekarang Cikgu ingin menjemput satu pelajar untuk membentangkan dialog menggunakan kata ganda. Ada sesiapa yang boleh sebut dialog yang kamu telah hasilkan? Saya menjawab, Cik. Oke, boleh. Dialog yang saya telah hasilkan daripada perenggan di atas ialah murid-murid bekerja sama membersihkan bilik-bilik kaca dan mengelapkan kaca. Oke, terima kasih. Yang lain ada mau coba? Saya mau coba, Cikgu. Oke, boleh coba. Oke. Aina, ya, aktiviti gotong royong ini mengajar kita supaya senantiasa menjaga kebersihan sekolah. Oke. Terima kasih memberikan hasil dialog yang lebih baik. Cikgu sangat suka cara kamu menggunakan kata ganda dalam dialog. Berikan satu tepukan kepada rekan-rekan kita. Baik murid-murid, sebelum kita mengakhiri pembelajaran hari ini, mari kita buat rumusan. Hari ini kita telah mempelajari 4 jenis kata ganda, yaitu kata ganda penuh, separa, berentak, dan kata ganda berimbuhan. Kita juga telah mengenal pasti kata ganda dalam petikan, membetulkan kesalahan penggunaan kata ganda, dan menghasilkan dialog menggunakan kata ganda. Sebelum kita akhiri aktiviti tersebut, sekarang Cikgu mau kamu imbas QR tersebut untuk menjawab kuis tata bahasa yang diberikan. Cikgu beri masa 3 menit untuk menjawab kuis tata bahasa tersebut.
Baik murid-murid, masa pun telah tamat. Tahniah kepada semua karena memberikan kerjasama yang sangat baik. Sebelum kita tamatkan kelas, Cikgu ingin bertanya, apakah perkara baharu yang kamu pelajari pada hari ini? Cikgu mau salah seorang dari kamu memberikan pendapat apa kamu dapat pelajari pada hari ini. Ada yang ingin berkongsi apa pendapat kamu, apa yang kamu dapat pelajari pada hari ini? Jika tiada, semoga selepas ini kamu dapat menggunakan kata ganda dengan betul, sama ada dalam penulisan maupun pertuturan harian. Sekian dan terima kasih. Terima kasih murid-murid. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih Cikgu, info yang sangat bermanfaat. Terima kasih Cikgu. Sama semua murid-murid, semoga kamu dapat menggunakan kata ganda dengan lebih tepat sekali.